Bonswar, nou bilten pour sa Mardi le 16 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. Lakour Konstitisyonnel in ekout petisyon Msye Ralph Volcere ki pe demann gouvernman pour legaliz litilizasyon kanabis konman latizann, sirtou pour dimoun ki dokter in sertifye konmkwa zot ganny kek maladi tel ki Alzheimer, kanser e sida. Lotorite Lapes Sesel in entrodwir nouvo konsesyon e nouvo kondisyon license pour dimoun ki lapes banbara. I annan bokou lantouzyasm parmi popilasyon katolik Chili la ki sef Legliz Katolik, Lepap François, in ariv laba pour en vizit 3 zour. E Moris pe prepar li pour siklonn Berguitta, en siklonn ki meteorolozis i dir kapab enn pli pwisan pour tap sa zil depi siklonn Dina an 2002. Nou vwar bann detay aprezan. Lakour Konstitisyonnel in ozordi ekout petisyon anmennen par Msye Ralph Volcere ki pe demann gouvernman pour legaliz litilizasyon kanabis konman latizann pour sirtou bann dimoun ki dokter in sertifye konmkwa zot ganny kek maladi parey Alzheimer, kanser, sida, asma, e ki dir kanabis i kapab ede soulaz zot kondisyon e douler. Msye Volcere, atraver son petisyon, pe demande ki sa lakour i donn lord Minister Zafer Entern pour met an plas bann lalwa e regilasyon ki a permet dimoun ganny akse avek kanabis pour rezon medikal, parey Misuse of Drugs Act ki ti ganny amande e aprouve par Lasanble Nasyonal an 2016, i fer provizyon. Msye Ralph Volcere i en sitwayen Sesel, editer zournal Independent, en politisyen e ansyen kandida dan eleksyon prezidansyel. I ti kanpanny pour legaliz kanabis, en swe ki ankor pe defann. E se lo bann kloz dan Misuse Drug Act 2016, lalwa lo bann drog kontrole, ki dir drog kontrole ki dan sa ka i enkli kanabis, i kapab ganny servi pour rezon medikal ou syantifik, ki Msye Volcere pe baz son petisyon ki in anmennen kont gouvernman. Msye Volcere pe ganny reprezante par avoka Frank Elizabeth. Mon kliyan in anmenn sa case lo lapar son manman ki ganny en maladi ki apel Alzheimer's disease e ki dokter Langleter in rekomande i kapab servi delwil kanabis konman en medikaman pour sa maladi. Depi 2016, lalwa in pase pour les bann dimoun ki malad, parey bann dimoun ki ganny kanser, sida, Alzheimer's disease, depresyon e lezot ankor, pour servi kanabis konman en tretman medikal. E sa lalwa osi in fer provizyon pour bann dimoun kapab fer resers syantifik. Ki'n arive, minis ki'n ganny mandate anba sa lalwa pour fer regilasyon, pour dir ki mannyer sa bann dimoun pou ganny akse avek kanabis, lekel bann dimoun ki pou ganny drwa vann kanabis, ki kalifikasyon ou bezwen pour enporte oubyen eksporte oubyen vann oubyen preskri kanabis, minis pa ankor fer regilasyon. Menm si lalwa in donn li sa manda depi Zen 2016 pour li fer sa bann regilasyon pour enplimant sa lalwa, minis pa ankor fer. E la mon pe koz minis entern, ki lalwa in dir li, an konsiltasyon ek minis lasante, i bezwen fer bann regilasyon pour permet sa bann dimoun ki ganny sa bann maladi ganny akse avek sa kanabis. Since nou pei in pas lalwa, nou pa konpran akoz minis pa pe fer sa regilasyon. Dan petisyon, Msye Volcere i pe dir ki gouvernman, si oule, minister responsab pe vyol konstitisyon dan ki fason? Wi, li pe vyol konstitisyon dan lesans konstitisyon i fer provizyon pour dimoun ganny akse avek tretman medikal. E nou, nou pe dir, ler i dir tretman medikal, i pa vedir zis bann tretman mainstream medicine, bann tretman ki donnen par lopital Victoria. Nou pe dir, i annan alternative medical treatment. I annan plen medikaman ki Sinwan, par egzanp, in entrodwir par acupuncture, ki dimoun i servi, ki legal. E i osi annan kanabis ki'n ganny prouve dan bokou ka dan lemonn antye ki kapab tret serten maladi. Sa petisyon in ganny anmennen a en moman kot pei pe fer fas avek en fleo drog ki pe afekte bokou fanmir e zenn, e en kantite larzan pe ganny depanse pour tret bann dimoun ki depan lo drog, e lotorite ki'n osi ranforsi son lalit kont trafik drog. Sa size i kontroversyal. I annan bokou lopinyon divize lo sa size. Se akoz listwar sa prodwi. Akoz nou'n konmans avek en lalwa ki ti prohibit, ki ti dir ou pa kapab servi kanabis. Nou ti annan lalwa mandatwar, ki si ou ganny trouve avek 25 gram kanabis, ou al 3 an prizon. Ou war nou pe sorti dan ekstrenm pour nou antre dan lot ekstrenm. Nou pa'n ganny permisyon pour filmen sa ka anndan lakour. En ka ki Ziz Mohan Burhan, Samia Govinden ek Sigobin Nanku pe ekoute. Gouvernman e Minister Zafer Entern pe ganny reprezante par Biro Attorney Zeneral ki ti anvoy son avoka Anat Subramanian. Biro Attorney Zeneral in demande ki i ganny en pe letan pour prepar son larepons konsernan sa petisyon. Lakour pou reekout sa ka mwan prosen, le 6 Fevriye. Prezidan Danny Faure in rankontre, fer kozri bilateral avek Prens Eritye, ki osi Depite Komandan Lafors Arme Abu Dhabi, Mohammed bin Zayed. Sa rankont in fer Abu Dhabi, kot Prezidan Faure pe asiste some lo lenerzi renouvlab, en rankont ki fer toulezan konman parti lekspozisyon Lasemenn Soutenab Abu Dhabi. En kominike sorti State House i dir ki le de dirizan in diskit diferan size korperasyon bilateral e osi fason pour mentenir sa relasyon fraternel inik ant le de pei ki baze lo respe mityel, konprenezon e sipor. I fer dezyenm fwa ki Prezidan Faure i partisip dan sa some lo lenerzi renouvlab e osi lekspozisyon ki fer. Tenm lekspozisyon sa lannen, diriz transformasyon lenerzi global. Sa rankont i enn bann pli gran ki fer dan lemonn ki vize ver devlopman soutenab global e pour donn konesans e savwar-fer bann diferan kominote pour annan bann stratezi devlopman ki efektiv e ki redwir lenpak sanzman klima. Sa rankont i en linisyativ gouvernman Abu Dhabi ki anmenn ansanm bann dirizan e entelektyel dan en forum kot zot diskit lo aksyon pour adres problenm mondyal. Sa kominike sorti State House i dir ki sa rankont i osi donn Sesel konman en pti leta zil en platform pour aprann bann dernyen devlopman e inovasyon ki annan pour fer avek soutenabilite. Plis dimoun i aprezan kapab eksport banbara. Avan sa, selman kat dimoun ti annan drwa eksporte. Gouvernman in osi aksepte demann bann dimoun ki ranmas banbara pour zot ganny konsesyon lo karbiran. Sa desizyon i swiv plizyer negosyasyon ki'n annan ant Minister responsab pour Lapes, Lotorite Lapes SFA e Lasosyasyon bann dimoun ki ranmas banbara. An Oktob lannen pase, Lotorite Lapes SFA ti entrodwir serten mezir konsernan lapes banbara. Parmi restriksyon lo kalite banbara ki kapab ganny ranmase, i annan zis trwa kalite, sa i banbara kokosye blan, banbara pentad ek banbara sanpye. Lotorite Lapes ti osi redwir lakantite banbara ki kapab ganny ranmase e peryod letan ki i donnen pour ranmas banbara sorti 9 mwan pour vin 8 mwan. Sa bann mezir ti ganny ranforsi pour fer sir ki sa lespes pa ganny sireksplwate e evantyelman disparet. Me ti annan konsern par bann dimoun ki al ranmas banbara, konmkwa zot pa pou ganny okenn profi avek sa bann mezir. Me Sef Egzekitif SFA, Ronnie Renaud, i dir zot in entrodwir serten mezir ki pou benefisye sa bann dimoun. Zot pou pey 10 roupi 42 sou pour sak lit karbiran ki zot aste, olye 18 roupi 42 sou. Nou ekspekte pour dir kot i konsern lakantite banbara ki pou ganny atrape, i pou desann sibstansyelman. E avek sa, i vedir rantabilite sa lendistri i tonm en bon pe. Sanmenm sa, sa issue zafer ed avek konsesyon fuel pour sa. Konmsi ed zot avek zot bann kou, me anmenmtan osi fer sir ki i osi benefisye sa bann dimoun ki partisip dan sa lapes. Akoz nou konnen, par egzanp, bann skippers, bann divers, sa osi pou afekte zot livelihood kot i konsern sa zafer rediksyon dan lakantite banbara ki anmennen. Msye Renaud i dir ki zot pe osi ogmant lakantite dimoun ki annan drwa aste banbara, prepar e eksport banbara sorti kat pour vin sis. Bann processors pa lapes zot. Bann boat owners ki annan license pour lapes. So bann processors i sipoze aste, process e export banbara. Chairman Lasosyasyon bann plonzer ek skipper ki ranmas banbara, Marcus Catt, i dir ki zot satisfe ek sa de nouvo mezir ki SFA pe entrodwir, sirtou konsesyon lo karbiran. Wi, zot konnen, petet pri fuel i monte, otomatikman manze, lezot keksoz i monte. Konman divers ek bann skippers ki al lo delo sale, Mon war ki sa konsesyon atraver Minister Lapes avek gouvernman i pou ede, i pou ed nou en kote pour kapab diz en pe sa depans lo nou. E processors, i annan kat processors pour le moman, e vi ki nou'n enplimant sa de nouvo, i pou fer sis. Nou konman divers ek skippers ek kwizinyen, nou'n deside, nou'n fer meeting, nou'n asize, nou'n dyaloge, nou'n dir si ti pou annan plis exporters, nou war ki kapab annan en pe plis konpetisyon, kapab annan open market, e ki kapab benefisye nou osi tou, pour kapab ganny reveni pozitif. Lakantite bato ki annan license ranmas babara i reste parey, 25. E i sipoze annan kat plonzer, en skipper ek en kwizinyen lo sak bato pandan ki zot pe ranmas babara. Sezon babara in konmanse depi an Oktob e i pou ale ziska Me sa lannen. Babara i vann byen dan bann pei Lazi, Lotorite Lapes i ranmas li 2 dolar lo sak kilo babara ki ganny eksporte. Minis pour Tourizm, Laviasyon Sivil, Por ek Lamarin, Anbasader Maurice Lousteau-Lalanne, in fer son premye vizit kot bann letablisman touristik pour sa lannen. In vizit 12 letablisman touristik dan distrik Pointe aux Sels e Anse Royale, akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune. Sa bann letablisman touristik ki'n vizite, tousala zot propriyeter i Seselwa, e i kontinyasyon bann vizit ki i pe fer atraver pei. Bi se pour vwar pour li menm sa bann akomodasyon ki pe ofer e viziter servis, osi byen ki diskit avek propriyeter lo zot bann sikse e defi. Faktori dite Morne Blanc pou reste fermen pour viziter pour en pe letan. Lakonpannyen ki ansarz sa landrwa, STC, i dir ki zot pe ferm sa faktori tanporerman akoz zot bezwen fer travay renovasyon lo en batiman ki'n konstri avek en materyo ki pa bon pour lasante e ki Lotorite Lasante Piblik nepli les servi. Apard ki prodwi dite, sa faktori i osi en latraksyon touristik ki dimoun i kapab vizite. Depi komansman lannen, sa faktori in fermen pour 5 mwan. Pandan sa letan, bann morso leternit ki enn bann batiman in konstri avek pe ganny tire. Sa i akoz dan leternit i annan sa sibstans danzere ki apel asbestos. Asbestos i kapab koz problenm poumon si ou espir son lapousyer kontinyelman, an kontan menm kanser poumon. Sef Egzekitif STC, Christine Joubert, i dir ki sa 14 travayer in fer tes medikal e ki zot pa a risk okenn konplikasyon. Sa i akoz sa leternit pa'n zanmen ganny kraze. Se selman ler in kraze ki lapousyer asbestos i kapab sirkile dan ler e afekte en dimoun. Nou'n ganny en go ahead avek Minister Lasante ki kot sa asbestos ki pe ganny fer, i pa afekte nou travayer as such. E nou, nou pou kontinyen operate, anpakte nou bann dite, akoz kot zot pase, i lwen avek sa landrwa ki asbestos sa pe ganny retire. STC i dir ki tou mezir i an plas pour fer sir ki ler sa bann leternit pe ganny tire, personn pa ganny akse avek. Nou'n fer tou prosedir neseser avek Public Health ek tou bann lazans konsernen, e in ganny aprouve ki zot in dakor, nou an konformite avek lalwa, then tou bann lenspeksyon in ganny fer, alor travay in komanse. Sa bann materyo ler i ganny retire, i ganny anvlope dan bann gro plastik, ok, kot napa okenn kontaminasyon from ler i kit isi pour li desann dan milye semen e kot i ganny dispose osi. Pour rezon sekirite lasante piblik, STC pa'n devwal landrwa kot sa bann materyo pou ganny zete. Si tou keksoz i mars byen, sa faktori pou ouver pour piblik ek viziter an Zen sa lannen. E Moris pe prepar li pour siklonn Berguitta, en siklonn ki meteorolozis i dir kapab enn pli pwisan pour tap sa zil depi siklonn Dina an 2002. E vwala, se avek sa ki nou'n ariv alafen sa bilten pour sa Mardi. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.